on a construit dès le départ un toit voûté en béton romain, de manière à stabiliser les murs transversaux de la reine. Évidemment, les structures en bois et les cordages qui peuplaient ces galeries souterraines ont intégralement disparu. Mais cela n'empêche nullement l'analyse des parties maçonnées. Jérôme, tu te rends compte du temps que tu mets? Ouais, j'ai beaucoup de boulot, ça d'abord rien. Le trou que l'on aperçoit ici et qui se poursuit en bas servait à faire passer un poteau qui traversait toute la construction. Des deux poteaux qui passent par la voûte et dont nous avons aperçu les trous plus hauts,